Bienvenue dans les nébuleuses du Ninki-Nanka. Ce soir, nous nous enracinons sous un baobab vieux de 1000 ans, là où les secrets prennent vie et où le prix du savoir peut tout vous coûter. Dans le village de Kumbi vivait Samba, un griot. Il connaissait toutes les chansons, sauf une, celle de l'avenir. Et cela le rongeait, comme une termite dans l'âme, jour après jour, tandis que les enfants jouaient et que les anciens partageaient leur sagesse, Samba se sentait incomplet. Son kora, habituellement si joyeux, semblait pleurer sous ses doigts. Il chantait les exploits passés des grands rois et les légendes des esprits de la brousse, mais son cœur restait assoiffé. Il voulait voir, au-delà de l'horizon, déchiffrer les signes du destin. Les autres griots le mettaient en garde, lui disant que certains savoirs sont des fardeaux trop lourds pour une seule âme. Mais sa curiosité était devenue une obsession, une faim insatiable qui le maintenait éveillé la nuit, le regard perdu vers les étoiles. Une nuit, la lune saignait rouge. Un murmure s'échappa du baobab géant. « Viens, je sais ce que tu cherches. » Samba s'approcha. Le tronc était fendu, comme une bouche ouverte sur l'inconnu. Il avait souvent entendu les histoires sur ce baobab, l'arbre-mère, le gardien des secrets du village. Les anciens disaient qu'il était là bien avant les premiers hommes et qu'il abritait une entité puissante. Poussé par son désir irrépressible, il ignora la peur qui lui glaçait le sang. Ses pas étaient hésitants sur la terre sèche, chaque craquement de brindilles sous ses pieds résonnant comme un avertissement. L'air devint plus froid à mesure qu'il se rapprochait, et le vent qui bruissait dans les feuilles semblait chuchoter son nom. Le silence de la nuit était total, brisé seulement par le battement affolé de son propre cœur. Une silhouette de fumée noire aux yeux d'or émergea. Le djinn du baobab. Un secret contre un secret, souffla-t-il, sa voix ressemblant au frottement de feuilles mortes. Donne-moi ton ombre, et je te montrerai le destin de ton peuple. La forme du djinn était insaisissable, ondulant comme une flamme dans l'obscurité, mais ses yeux brillaient d'une intelligence ancienne et malicieuse. Samba sentit un frisson parcourir son échine. Son ombre. Ce n'était pas juste une silhouette sombre projetée sur le sol. Dans les croyances de son peuple, l'ombre était le double spirituel d'une personne, son lien avec le monde des ancêtres, le témoin silencieux de toute une vie. La perdre, c'était se déconnecter de ses racines, de son histoire, de son identité même. Samba hésita. Son ombre. C'était son lien avec les ancêtres. Mais la curiosité brûlait plus fort. Le savoir qu'il convoitait tant était à portée de main. Connaître l'avenir, pouvoir guider son peuple, l'avertir des dangers, lui annoncer les temps de prospérité, c'était le rêve ultime pour un griot. Était-ce un sacrifice trop grand? Il se rappela les visages inquiets des villageois face aux sécheresses, leurs prières pour de bonnes récoltes. S'il pouvait leur apporter la certitude, ne serait-ce pas le plus grand des services? La promesse du djinn était trop tentante. Avec un souffle tremblant, il murmura son accord. Le djinn tendit une main vaporeuse et toucha son front. Le contact fut glacé, comme la pierre d'une tombe. Des images surgirent dans son esprit, violentes et chaotiques. Des visions de guerre, de villages en flammes, de famines qui creusaient les visages de son peuple. Il entendit les cris des mourants, les pleurs des orphelins. Son cœur se brisa. Mais juste au moment où le désespoir allait le submerger, les scènes changèrent. Il vit une renaissance glorieuse, des chants verdoyants, des rires d'enfants jouant sous un baobab encore plus grand et majestueux que le ciel lui-même. Il vit son peuple prospérer, uni et fort. Un sourire de soulagement et de fierté se dessina sur ses lèvres. Le sacrifice en valait la peine. Mais quand il se retourna pour partir, le cœur rempli de ces nouvelles prophéties, il remarqua une chose terrifiante. Le sol à ses pieds était nu. Il n'avait plus d'ombre. Les jours qui suivirent furent un cauchemar éveillé. Samba errait dans le village, mais il était devenu un fantôme vivant. Quand le soleil brillait, son corps ne projetait aucune silhouette. Les enfants, autrefois si prompts à se rassembler autour de lui pour écouter ses histoires, le fuyaient en criant, le montrant du doigt comme une abomination. Les femmes détournaient le regard et pleuraient en silence, le considérant comme maudit. Il était devenu un paria, une anomalie.
Sa voix, autrefois puissante et mélodieuse, n'était plus qu'un écho lointain, comme si elle venait d'un autre monde. Quand il se penchait sur la surface calme du fleuve, son reflet avait disparu. Il était seul, coupé de tout et de tous, prisonnier de son propre savoir. Fou de regret, il revint au baobab, rampant presque, anéanti par la solitude. « Rends-moi mon ombre !» cria-t-il, sa voix brisée par les sanglots. De la fissure du tronc s'éleva le rire sec et froid du djinn. « Ton ombre nourrit mes racines, » dit l'esprit. « Elle est devenue une partie de moi, comme les milliers d'autres secrets que je garde. Mais il y a peut-être un moyen. Conte-moi une histoire, griot. Une histoire que je n'ai jamais entendue. Si tu y parviens, je reconsidérerai notre pacte. » C'était un défi impossible. Comment un simple mortel pouvait-il surprendre une entité qui avait vu les âges s'écouler? Le désespoir peut être une source d'inspiration inattendue. Samba ferma les yeux, non pas pour voir des visions, mais pour regarder au plus profond de son propre cœur brisé. Et là, il trouva son histoire. Au lieu de chanter les héros ou les rois, il inventa l'histoire d'un djinn qui pleurait la solitude. Il chanta la complainte d'un esprit si vieux, si puissant, qu'il avait amassé tous les secrets du monde. Un djinn qui gardait ses trésors de savoir parce qu'il n'avait plus personne à qui les raconter, tous ses compagnons ayant depuis longtemps disparu, transformés en poussière. Il chanta non pas la puissance du djinn, mais son immense tristesse et son isolement éternel. À la fin de l'histoire, un silence profond tomba sur la clairière. Puis, de l'intérieur du baobab, un son étrange se fit entendre. Un soupir. L'esprit de l'arbre pleura une unique larme d'or qui tomba sur le sol. Au même instant, les racines craquèrent doucement et une lumière dorée émana de la fissure. L'ombre de Samba revint se coller à ses pieds, froide et tremblante, mais vivante. « Le savoir est une graine », murmura le djinn, sa voix empreinte d'une mélancolie nouvelle. « Plante-la mal, et elle t'étouffe. Tu m'as appris un secret que j'avais oublié, la compassion. Va, maintenant. » La morale de cette histoire est simple. Le savoir, sans la sagesse, est une arme contre soi-même. Une curiosité sans mesure peut mener à la perte de son identité. Voici donc un conseil ancestral. Avant de chercher à percer un secret, demande-toi toujours « Suis-je vraiment prêt à en payer le prix ?» Et si la réponse est non, laisse l'arbre dormir. Le plus grand savoir n'est pas de connaître l'avenir, mais de comprendre la valeur de ce que l'on possède déjà. Et toi, voyageur des nébuleuses, quel secret donnerais-tu pour connaître ton avenir? Réponds en commentaire et abonne-toi. Active la cloche pour ne jamais manquer la prochaine histoire. Les racines attendent et elles te regardent.